Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Magatubang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa. Ako po si Mardela, dahil iba sa sana pero tinga. I'm gonna hoot and howl like the lovesick crowd until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, Iriba na po kita hanggang alas 11 lang. Na Friday po ngunyan, third Friday of the month. Mayroon palang DTI. and I hold you near. Usapang consumer at negosyo, maya-maya po 11 to 12. Gonna knock on your Para po ma-update kita kan mga kaganapan tap on. sa presyo, sa mga ining pinagpapautob, mga tugang ng mga regulasyones. Gonna knock and ring and tap. Para po sa tuwi po mga kabayan, siyempre sa pagnenegosyo. Diba po sa mga kabarangay po nato, standby lang kamo dyan. 11 to 12 po yan mamaya. Kasama si Ma'am Bem Birango and Company. Alright, lado technical, kasabay nato siyempre. Mga tugang si Ronald Baldo, yan man si Casey Tanay, ang OJT natin from CSPC Nabua. And siyempre, Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. And me down. Yan man sa newsroom, kompleto ang Papa Mars Angels. Una po, nagbalik na si Jenny Matthew Balyaran, si Ciara May Leron, bagatapos si Nicole Ann Gloriani. Kalawasan Mega Force Patrol sa padagos pong pangangalap ng mga istorya para po maibalang ibog sa banungas mapukaan mga turog sa pansitan. Yaon dyan mga tugang si Jimmy Nasalita sa 3rd District, sa Muyang Field Commander, Chief of Reporters, Ring on. si Jomar Bien, yan po sa 1st District, si Pading Al, You don't come Armario niya po dyan sa City Hall, asin sa mga barangay dyan mo sa Surna Party kan Legazpi. tap until Angel Mustasa, Legazpi 4th District, knock on. asin sa Regional Center site, sharing one, Joshua James Bino, this birthday celebrator, Say, dyan po sa Daraga area. how Pagkatapos, siyempre si Karen Ala, dyan po sa Kapitolyo Provincial. hey little girl. Si Henry Duboy Mata at sa Bubil, ang mata ng DCGB sa kalsada. Min po ka boss, minasaludar mga kabayan, minapapansarang bagwang morning. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. More life, prosperity, and happiness. And me down. Ni Lisa Barameda Barcia, On your door. happy birthday, sabi ni Joel Barameda. Dyan po sa Bakakay. No to Okay, mga tugang. out tonight. Ay, garo kunyan. Gonna knock and ring. Garo madadali ka Jerome kunyan ha. Pero halaba pa, may kunyan pa eh. Patapos pa lang ang third quarter. Ang running score is 84-57, favor of Pacers. Ayan po tabi, Eddie. Bueno, mga tugang, duman po sa mga kabarangay ta. Dalo sa mga may sadiri pong mga motorsiklo. May abiso po ang Land Transportation Office para duman po sa mga may plaka
nin motorsiklo, asin mga bikulo, na daay pa baga nagkakaigwa ning permanente. And ang sabi, mga tugang, pwede nang makuha, tamay ginibuho na plate distribution mall caravan, ang LTO Bicol. Takan na akaagi bagang duwang simana, pig-anunsyo kan LTO na available lang sa regional office. So mga plaka, mga tugang kan itong mga mga bihikulo na 2014 to 2017 na mga backlog kan motorcycle plate number. Okay? Ang sabi, mga tugang, may mga replacement. Okay? Yan po tabi, adi. Duman sa mga kababayan ta, igwa pong schedule sa pizza 23 hanggang 29. Diyan po mga tugang sa SM City Mall. Okay? SM City Legazpi. So mga plakang pwedeng makuha ay ito pong replacement plates na naitransact sa LTO Tabaco, as in LTO Legazpi District Office 2014 to 2017 motorcycle backlogs. Tapos plates released to motor trade by LTO 5. Daroon sa Naposo Sadiri, may Sadiri, halimbawa may Sadiri, valid ID, Certificate of Registration o yung CR. Kung may representative, magbitbit po ng authorization letter, valid ID, Certificate of Registration. Kung di pa po nakapatransfer, deed of sale, valid ID, Certificate of Registration. Yan. Igwa pang ibang mga requisitos yan eh. Kung ikastag sa diri, kung bako katag sa diri, ayan, authorization letter, kung di pa nakapangaran, deed of sale, valid ID, Certificate of Registration. Ang sabi mga tukang LTO, ining inisitibong ini, pinapanginutan ni Regional Director Alan Castillejo sa kani Assistant Regional Director Vincent Nato. Parte po ng kampadagos sa kampanya kanahensya na maparikas ang distribusyon ka mga plaka asin maparani ang serbisyo sa publiko. Susugyan sa direktiba mga tugang kam presidente na si Ferdinand Marcos Jr. sa suporta kan DOTR sa pamamayo ni Secretary Vince Dizon asin kan LTO sa pamamayo ni Assistant Secretary Attorney Vico Vigor Mendoza II. So imbitaran po ang gabos na kwalipikadong may sadiri na perbitsaran ang pagkakataon na ini para makuha na ang sendong plaka na mas madali asin mas marikas. Yan po tabi para duman sa mga kababayan tata. Ano daw kung kaibana sa motorsiklo ko dyan? Garo 2016 yan ang motor ko, 2017 yan. Baka lamang kaibana na mga tugang tangani na makunyan, kagana ki plate number ba ko ng temporaring dakuluno na numero? Di ba? Okay. O de, pasir na lang po, ano? Pero bago siguro mag-abot yan, pwede pumangon niya magpasir ka mo sa LTO garo sa region para ma-verify mo yan kunyaon na di. Pwede man po, duban. Okay? Pero sa pizza 23 hanggang 29, iyan po, extra mile yan. Naglibuhon kang kang LTO, dadaroon din sa mall, ng aning conveniente mahiwas, di ba? Diyan po sa lugar na yan. Alright. Okay. Congratulations po pala sa Fire Marshal kang Santo Domingo Albay, si Ma'am Donna Rebustillo. Ade, Ma'am Donna, congrats. So sa imong kahagadan, kamautan, narealisar na. Takang inot pa, dahil mo niyang baga complex ng trabaho kang mga Bureau of Fire.
bako lang pagsibuning kalayo, asin pag tatauning awareness, kundi nakalaog na sinda, mga tugang sa rescue. And sinda naan minadaralagan pasisiring mga tugang sa mga nagkakaaksidente. Di ba? Sa mga tinampo. Di, pag ano yan, pag daing lunadan sinda, fire truck di dara. Sabi ni Ma'am Donna, baka ngaya, para mas maging epektibo ang samuyang, ano yan, EMS, may ambulansya na kami. May ambulansya. Kaya man agad pwedeng pang-rescue man ng fire truck. Kundi napipiritan sa nang bit-biton kang mga tauhan niya. Dahil po ng ibang service para makaabot tulos. Pero ngunyan, kasuod narealisar na po yan. May big turnover ang local government unit kan Santo Domingo headed by Mayor June Aguas. And ang nyaon dumana nag-turnover kang symbolical key. Si Vice Mayor, Mark Aguas. Big turnover, mga tugang susarong unit nin ambulansya o emergency response service. Ito, pinag-transfer na ang sarong unit ng ambulance sa BFP, Santo Domingo, duman sa ginibong formal ceremony sa Potenciano Gregorio Recreational and Cultural Center, Gymnasium, Kasuapon. Ang sabi, mga tugay ni strategic initiative, nagpapiling kan dedikasyon kan LGU na mapakusog ang operational readiness kan local fire station, lalong-lalo na sa mga areas of emergency, medical services, and disaster management. Ayan po tabi, adi. So, ini pong incorporation kang ambulansya, piggilalao man na magpapakusog significantly sa operational efficiency kan BFP, asin sa responsiveness sa emerhensya, na mas lalong magsusurog mga tugang sa overall safety and well-being kang komunidad. So, iyo po yan tabi. Nagpapasalamat si Ma'am Donna sa LGU kay Mayor June at sa mga opisyales dalam po dyan sa pagtatao, asin padagos po na pagsuporta sa sa BFP para mamantinir po ang resilience to emergencies. Yan po tabi adi para duman sa mga kababayan niya to. Kaya Ma'am Donna, congratulations tabi, realized na. Di may malulunod na si na Ma'am EMS. At saka yung iba pang mga pag-iribata dyan. Dabi, para sabi nga ni Kayan, makadalaga na, iyan po na, pag nagdalaga, bako na fire truck ang daradaran ninda, kundi ambulansya na. Uyaw na duman na iling, nakaparada na, duman sa tabi ng kanilang office. Temporary office. Sana ang masunod na marealisar, yung pong nalalapa ng dahil natapos na building, kang BFP, kataning kang BGMP at saka kan municipal fire municipal police station. Anta nagkaigo ng problema mga tugang sa kontratista kayan na ang towning award kan dumang po sa national office. Big para big para follow up tayan maging sa ding nagiginibong mga tugang maging ang regional office kang BFP. Wala silang magawa eh. Doon daw sa taas yun eh. Ang problema ko niyan tao to kinalumot na. Mga tugang siyempre dahil pag ito na plastiran kitol-tol pwedeng magrulumoy na sa hollow blocks ito. Baka gumaba. Iwan natin Pero magayunin ko tayo ito kunahaman. Magayon ko tayo kunahaman. At sabi nga ni iyan ang pangarap kan sa tuya po ng mga BFP personnel na dati-rati mga oro squatter sa nasindarog kan oro squatter sinadaw kinagay sa naki-opisina man pantulo na garong balyo yang kang BFP. So sana ma-realisar man yan siguro sa paglaog kang bagong administration baka ma-follow up ni Mayor Bong na
masukit duman sa itaas na mapadagos na ang trabaho kayan. Kunya na siguro mga 2 taon nang nakatinggayan na ano yan, na BFP station na yan. Yo. Alright, dagdagan tayo ng istorya. Alin po dyan sa luwas. Nasa linya, mga dugang si Pading Jomar Bien. Buddy, good morning. Kumusta dyan? Go ahead. Salamat, Paring Mar. Good morning sa mga parantabay. Sige na sige pananggad ang abot asin butwa kan mga pawalat na proyekto ni Dipunto Congressman Ed Silagman digdi sa siyudad kan Tabaco na iniriskusar niya kan mga enot na panahon na mapapakinabangan kan mga barangay asin komunidad. Matapos pa digpiyo sunod-sunod ang groundbreaking and ang iba o kadakalang kay ni blessing na inauguration kan mga proyektong ini. Kaya riba digdi pa ding Mar, sukasud maabagang duwa na ito, ano pa lang ito, groundbreaking. Sa Tabaco National High School, sarong building na 2-story na may 4 na classrooms. Sa Tabaco National High School Manggiraray, groundbreaking kasudma, saro pang 2-story na classroom na may 10 na mga 2-story building na may 10 na mga classroom. So bali, 2 building ang nabutuan digdi sa Tabaco National High School na through the efforts of Congressman Ed Silagman na may total na 18 na mga classrooms. Sabi nga ni Madam Principal Salve Estrella, ang 18 ini dakulang bagay. Taang kakulangan ninda na classroom, actually, 80. Jesus? Harayong pa mo na, no? Oo. Arog 52 na sa nangaya. Arog nagkangkatindi ang population pala na di? 11,000, may higit almost 12,000 ang population kan Tabaco National High School. Pinakadakulang National High School sa Bilugay na Bicol Region na ini. Almost 12,000. Nagbaba pa nga ni Day, 400 enrollees compared last year. So, gulpi talaga ang pangangay. Pumala ang pag-eskwela, baga digdi pa de. Shifting. Shifting pa ang pag-eskwela digdi. Taot sintang classroom, sang kulang. Grabe, adi. Ngunyan may mabuto sa Septyembre, kung dahil maburilyaso ngayon, dahil lang tamin sa may dilibagang construction, dahil maraot ang panahon. Sige ngayang oran, delay yan. Pero kung Malibiano, ang dalagan, September may 18 na classrooms. 62 na sana. Yun, very good. Sabi niya, paano? Basta nagdadalagan lamang, igwang nagdadagdag. Walang problema. Kumpiyansa si Principal Estrella na matukaw na bilang congresswoman si Mayor Crisel, madadagdagan nga yan. Madadagdagan. Maina ngayon sa kakulangan. Arami nga, tiwala kami sa imo, Mayor. Apwera kayan sa mga proyekto pang walat ni Congressman Silagman, nagkaigwa naman inauguration na pati ni kan newly constructed Barangay Buwang Multipurpose Building. Dahil kung na maaraman, kung pampirana inidigdi sa Tabaco na walat ni Congressman Lagmatakan, mga nakalis bagang aldaw. Sige ko ang report kaning mga inaugurasyon na ini. Halos gabos na barangay, pigta-target na magkaigwanin multipurpose building. So, ano yan? So mga saki, ano yan? Sa daycare, daycare sa mga center. modernong daycare center. Ang iba solar powered pa. So iyo yan. Apwera kay yan sa Barangay Buwang man mismo duman nag-inaugurasyon naman kan solar powered water system. Wow, ayan. Ayan. Pero bako lang Barangay Buwang, pati Barangay Tabigian. Yun, so mga water system. Mga upland na. Upland din pawalat ba ini ni Congressman Ed Silagman na mga proyekto. Ansaro digdi na grabe so pasalamat ng kapitan ining bagong evacuation center sa Barangay Barangabon.
ineneguraran naman. Sabi ni Kapitan Oton Brutas, kan ipapuda siya ni Congressman Lagman ng Enero 2024 last year iyan, hinapot niya ako, ano tabi Kapitan Digdi ang immediamenting pangangaipo mo? Yan. Aha. Malistuhon nga ako, Sir Jomar, kung evacuation center, tapag may bagyo sa mga residentes may riyaon. Ever since, diyan nagsusurusuan sa elementary school, sa eskwelahan, na daymi nga ni Aramba ka ilayog man. Yeah. Oo. Kaya kada pagbagyo nga yara, ditong kami, tabaka kung pag-ikaagmi duman ang mga residente sa eskwelahan, baka lalo lugod na peligro ang abutan, tabako man masarigo ng maray. Iyon. Ngunyan, Oo. maugmahon si Kapitan Oton Brutas, Iyo tahunin na, evacuation center kompleto sa pasilidad na permanente nang magagamit ninda in kaso may mga kalamidad. Yan. Dako lang kagianan man. Today na mapipinjinti sa pag-iriskwela. Roger. Di ba? Iguanang sa diring pwedeng dumanan sa mga residentista. Very good. Automatic, pag may kalamidad, durumana sinda sa eskwelahan na isarara na ito maggalat na maglapusan bagyo, marilinig sa mga akita, maka-eskwela giraray. Roger on that. Yun na sana yan ang magiging papel ka ito. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar. Magatugang pagpamadoy nga itong mga istorya. Di magayon nga na legasiyang naiwalat pa ni Congressman Edsel Lagman na narealisar na po mga tugang so mga proyekto pa. At igwapang nawalat nga ni gigiboom pa lang, nag-groundbreaking na, ini pong mga classrooms naman dyan po sa Tabaco National High School na talagang kaipuan man talagang tawanan po ni Socorro yan. Okay, hello kay Sir 43026, Sir Elmer Balanta, nakaantabay ang pogi. Si Grace Medevilo, good morning man po tabi. Okay, yun mga tugang ang satuya po ng mga impormasyones. Papa Mar, kumusta na ngayon sukawat? Ligawan mo na. Tapos na gano'n ay pa man. Uy, pangyayari di. Fourth quarter na palan. 7 minutes and 17 seconds. 99-72 ang running score. Yan po tabi. Para duman sa mga NBA enthusiast na nag-aabang po kang resulta kang kawat, kang Pacers, pagkatapos kang Thunder. Ang kartada ngo niyan, mga tugang, tulo ang gana kang Thunder, duan daog. So Pacers, duan gana, tulo ang daog. So ngunya na game 6, kung dahil nini mabago, mapapatas 3-3. So baga kayo ng game 7. So dumanaan kunyan. Kung dahil nini mabuko da, kang Thunder. Pag yan na po ang trend, ang lalagang kung gumana ang Pacers, di patasinda 3-3 sa maabot na Domingo garo Lunes, di ba? Magkakaigwa ng game 7, diyan na po masintinsyan kung siyan magiging MVP finals, pagkatapos kung siyan magiging kampiyon mga tugang na sa NBA. 173 ang score, tabi. Madumana ako, tabi, maparang makita nganing makapuan po mga tugang nin tama sa oras. Sa tuya pong partner ang DTI sa senda pong Consumer at Negosyo Program. Tad sa namambuyan after the news break. Sa indo ka po, salamaton. God bless the Philippines. Abangan sa radyo